السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله فاطر السماوات والأرض عالم الأسرار والخفيات أحاط بكل شيء علما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من عرف الحق والتزمه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسائر من نصره وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى واخشوه، فقد قال الله تعالى: واتقوا الله لعلكم تفلحون. حمدهري إسوديا مثالك نلا أرتك بين أفدوي من الله سبحانه وتعالى. එකලාංගෙයි ෆාළුවගෙන්වා කන්තත්තක වංහනාවෙගෙන්වා කන්තත්ත එම්මෙ මොළ දෙනුවඩි ගන්නවා රස්කලාංගේ අරහුෂි මෑන් අල්ලාහු ෆියවා හක්වෙගෙන් අලුකම් වෙවේ එහෙන් ඉලාහකු නුවාකමන් අලු හෙකිවන් හද්දවා බොඩු කුරෙව්වී අලමෙන්ගේ වෙර් රස්කලාකෝ මෑන් නබියා මුහම්මදුගේ ෆානුගේ මච්චෂා එකලේගේ ෆානුගේ ආලු අස්හාබුන්න සලවාතා සලාමා බරකා ලබ්වාන් දේව من الله جل تكونه تياباميهم من الله تقوى بريلبه إكلام أمور فلتك كيمانغني نهي كربي كنت تك دور هريلبه من الله وحي كربا فوا بس فلك مانا غافي أدي تياباميهم الله تقوى بريواش أي تياباميهم دين ونصيب اللي بقت متكي
عزتري لبتي مسلم أخنه الله سبحانه وتعالى حكمة فلا إجتا إكلانج خلق كربي إمها مخلوق وفدوا فاني ويسنما فكرة خيالا أميد تكا بين تهوغا تفاتكو أدي هم أبيدان ديري علموغ فمبرا جسماني باروري كما ويسنموغ فمبروغاوس إبامي هن تفاتو إبامي هنغ باسموشن تريكا مغيا وفدن تريكا مغاوس دميهكو إغتنو الله سبحانه وتعالى وحي كربي ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين معنى أدتكا بين هدوما تيبامي هنگه دوتكا إبهي بستكا كلتا تفات وفاوا كمي إكالانگه كلدومن تكموگه هكتهوگه تريم واكمكي هم كشورون إكموگا إفدا كانت دن ميهنن هكتك واكن كشوري مسلم أخنه أهر منگه ويسنون تكا فكر تكا رأيت التفاتكو من الله سبحانه وتعالى لوافا مبني إكالانگه نيا كروافا حكمتك جدشون من الله سبحانه وتعالى وحي كربي ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم معنى كاليغ فانوغ برس كلانغ إرادة كربي نما ميستكون إن أمتك مغا لبا فيسكن كشوري نما بس خلاف مغا إورن فلانو دته كاليغ فانوغ برس كلانغ رحمة لبي بيكو منوية إكلانغ أورن هدبي إكمتكاي عزتري مسلم أخنه مئي من الله سبحانه وتعالى جسنك أرهشي من الله هريها غسغها جهي إغوتن وفدوا فاوا نما غسغها جهي جريتي كمن ألغمنك نفنانه هريها دوني سوفا سوفي إغوتك غوانما أهرمن كمفتكن أدوتا ريچنوانه එම්මෙහා ඉන්සානුන් එක්ගොතකන් ඛල්උ කුරබ්වාෆා වානම අදි එම්මෙන් එක්ගොතක කාබය උලේනම මි හයාතුන් මීරුකම ෆොනිකන් නැතිදානේ ඉස්සතරි අඛුන්නේ මන් අල්ලාහු එකලාංගේ ඛල්උ කුරබ්වි එච්චෙහි තෆාතු ජින්සුතක තෆාතු ගින්තිතක තෆාතු සිෆසිෆාගා හෙද්දවි අහරුමෙන් එයින් ෆාදා ලිබිගතුමට්ටක එයින් මොළු විස්නුන්තක හර්දනා ඛියාලුතන් හෝදුමට්ටක ඒගේ බේනුන් කොග්ගෙන් අහරුමෙන්ගේ උෆෙද්දුන්ත ගිනකෝ කාමියාබී තන් ඉතුරු කුරුමට්ටක රුලිවරි කම අදාවත්තරි කම ගුළුන් කෙඬුමා දුරු හෙළුවමට්ටක ඉස්ලාම් දීන් එවරෙන්න ගෝවාලනි රංගලු ගොතුගා මි තෆාතු තහුගේ බේනුන් ෆුරිහමයන් හිෆුම ලොබෙති මුස්ලිම් අඛුන්නේ අහරුමෙන්ගේ ලොබෙති නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඉස්ලාම් දීනුගේ දුෂ්මනුන් නායක මුආමලාතු කර විගතෂා රිවති උසූලු තක බලමා හිංගව කීරිත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම දීනුගේ කන්තතහුගා ජදලු කුරුම කුරයිෂුන් උත්බතු බනු රබීඅතු ෆනුවි එනා කීරිත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම මුදලා වෙරිකම් හුෂහෙලි එකලෙක් ෆානන් ආලාස්කම් ෆලේ ජෙහි වඩාගෙන් ෆා වානම බේස් කොද්ද විදානේ කම බෙස් දෙන්නෙවි එකලෙක් ෆානු උතුබාගේ වාහක මෙදු කණ්ඩේ නුලව්වා ඒනා දක්කමුන්දිය වාහක තහුගා ඔට්ටරෙ නෙන්ගිරුගා වෙස් ඒනාගේ වාහක කණුලා අඩු එස්සෙවි දෙබසුමුගේ අදබ් තහුගේ තෙරේගා කොම්මෙ මීහකුවස් අනකාගේ වාහක එහුන් හිමෙනකන් බයාන් කොද්දෙවි කීරිත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දෙන් හදීස් කුරෙවි ඒ අබුල් වලීද තිබාගේ වාහක නිමුනි හෙయ్యේ ඒනා ආදේහේ දෙන්න උමුන් එකලේගේ ෆානු හදීස් කුරෙවි එහෙම් වියා තිමන් කලේගේ ෆානුගේ වාහක අඩු අහසි මිහෙන් හදීස් කුරවා කීරිත කුර්ආනුගේ ආයතක කියවා විදාළුවි මි ආයතන් අඩු එහුම ෆහු උතුබා කුරයිෂුන්ගේ ගාතන් එඹුරිදියයි මුලින් එහෙන් මූණකාගේ ඉස්සතරි ලොබෙති මුස්ලිම් අඛුන්නේ ඛියාලු තෆාත් විස් වාහක දෙක්කමුගා හිපට ජෙහි අදබ්තක වාකන් අලුගම්ෙන් එම්මෙස් දන්නන් ජෙහි එකකු අනිකකුගේ අබරු කතිලාගෙන නුවානේ එකකු අනිකහුගේ ඉස්සතා කරාමාතන් අරාගෙනගෙන නුවානේ ඉස්ලාමී තාරිඛු ෆෙනිෆාවා අදදු නුකුරවේ හාගින මිසාලුතකුන් අහර්මෙන්නන් එංගෙනි
muslimunnaki khiyalu faalu kurumge riveti usultahuga hifahattagen misakunna muamalatu kofawa bayka ahurmenge ilmeri mani amali maidanuga mikan misakunna dakwa devwafa ahurmen muslimun jadal kurmani man Allahuge wajhu fulataka haqqa wasiluma ra'yu tafatumuge sabun ahurmenge ekwerikamuga rendu edulne digenen nuane ahurmenge safuta ruligen dia digenen nuane man Allahu rahmalevi al imam shafi'iyya behegotun yunus sadafi vidalwi shafi'i ge faanavure visnun tunu buddiveri bekalaku timman kalek faanu nudekeme edduwahaku masalega ahurenna ekalek faana demeduga hunu bahsen hingiye efahu ekalege faana baddaluye e hindu ekalege faanu ahurenge atuga hippawa vidaluye e abu musae masalega ahurmennen eggalaka nerunas ahurmennaki ahunnun heye imam shafi'iyya imam ahmadaki fiqhi waragina masaltahuga ra'yu tafatu debekalo enas man Allahu rusul nabi al imam ahmadu ekalege faanuge darikalun abdullah avidalwi man Allahu rahmal nabi shafi'i ge faanaki duniyeyan irefada bekaleke misakunna libigemba molu dulahiyo kameke konfada mativeri khulqetto konfada riveti adabetto tibage khiyalu hushalairu ei emme rangalu khiyalu kamuga tiba dekigene bes nuane tibage khiyalu rangaluwa gotan anikage khiyalu es hama rangalu khiyalaka vedaneti man Allahu ahor mennan angawani kafirunna jadal kurairu gaves riveti adabtahuga hifehettuma man Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabbi wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون ما ني ريوت وجنبا غتوغا منويت يبامي هم فتوغا أهل ورنا جدل نكراش إورنج ترين أنيا وجنبا ميهم فيبا إهم ميهم نش أدي تمام منا باوال بفتشا تيبامي هم باوال بفت تمام من إيمان بجيمة تيبامي هم بناش timammenge ilaha kiwes adi tiyabami hunge ilaha kiwes en ilaheke adi timammen ekalaangiya kiyamambe islam wamwe lobeti muslim akhunne ehem bima ahormenge ekwerina muwazzafunna gaatimage mihunna ek wahaka dakkairu nuwata masalaka behegotum bahus kurairu mi riveti adaba tabawan jehene ahormenna khiyalu tafatwa komme mihaku kafir koggenen nuwane ahurmenna debaswa komme mihaku mujrimaka bes hadagen nuwane dini masalatakum masalega bahus quranama e masaleka behegotun ilmeringe ra'yutaka hujjatuge aliga menwi jadalta kuriya gengosken bes nuwane masalega ilmerin debas wadagen fa wanama ein komme bekalege ra'y bes ihtiram kurabwane ein ebbes bekalaka kudamis bahe bunegen bes nuwane ahurmennaki verin kamuga avias rayitun kamuga avias tafatu party tahuge mihun kamuga avias tafatu jama'at tahuge memberun kamuga avias dini ilmerin kamuga avias mudarrisun kamuga avias adi dariwarun kamuga avias anhenun kamuga avias adi firihenun kamuga avias qawmuge maslahatu iskuran jehene mujtamage laabayan iskande bayge gotuga algommen waanjehene ra'yu tafatuwa komme wagutaku mis midiyan ara hulu rokura bayakan algommen wegen nuwane man Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabbi wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum manai adi tiyabami hun debaswe ararun nuashe debaswe arar manama tiyabami hun findiwe tiyabami hunge baru neti hinga danete izzateri lobeti muslim akhunne armenge washagen irumati gayya hulangu gawa qawmutaka nikam bala bisna fikur kurama hingawa efada mujtama'uga mis ginawumuga khiya mis ginawumun khiyal tafatun taka debaswunta ma ginawane ehnas emihun khiyal tafatun hedi qawmu bina kurma benum wa fikura visnu hoda echekamuga lobeti muslim akhunne
ahar mennaki sattan satta islami qawmege rayitu nim ahor men tabawan jeheni islami adabu takasha suluka miedu ahar mennan ahar menge akhunna ukhtum mis media ga eki masalatahuga khiyal tafatwe arar mumun datan algom menna fene ebbeku anebbekan hadi huturu bahun raddu de tambes fene zuwabu kon adabu kudako mihunge aburasha izzatun nafsan aragan on datambes algom menna fene ekaku anikaku kafiruko tawbawan goala tambes algom menna fene lobeti muslim ma khunne mifada be adabi akhlaqiyataka durhelo labba man allah ekalange rasulage manhaja embri wada gannawa islami ummatuge alimunna mufakkirun namuna aka ballawa aqulu qawli hadha واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين حمد هري عالمته جبري من الله سبحانه وتعالى إبرس كلام دبي إسلام كما إيمان كمجة نعمة تكا علمين إبرس كلانجة حمدا سنا دنوا محمد كفانوجة أمتوجة تريجا علمين لفيتي إبرس كلانجة شكر دنوا من الله فيها حق وجن علوكم ببه إهن إله كنوا كمشا إكلانجة باوريا كنوا كمان على هكيوا أدي محمد كفاني إكلانجة على كمشا رسولا كم بسالو هكيوا حدوا بدكوربي علمينجة ودرس كلاكو محمد غفانشا اكله غفانوغا آل اصحاب النشا اكله غفانا تباويها بايغ مچ صلواتا بركاتا گنگون سلام لبان ديف لبيتي مسلم اخونه تباميهم من الله تقوى بري لبا اكلاغي تقوى منوي تقوى وگه منوي سلام تريكا منك من الله وحي كربا فوا بسفلگ مانا گاوي اي ایمان بج ميسكن تباميهم الله تقوى برباشي ادي تدورينا اكوغا تباميهم باشي مسلم اخونه اهر من مسلمون ابدوس بنمواني هي وبه رحمت تريكن نتيگن هنگادان بهه رٹسكا دما ابونگن نوانه دشمننا اكو بس بنمواني عداوت تريكن نيوالا فدا بس بهو ما ميهنكي هوريها بغوتگا بس مگو ريتي باي ما خلق جبريا إناج عزة جلّيجن هنگادانه إبس بهي إبس وقتها نبنانه كان كشورو كيرت القرآن صفة الدفاع وقتها فريهما مؤمنون كي هتر بستك إكهريجن بابي من الله سبحانه وتعالى وحيك ربي وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما ماني رحمن وانترس كلانج ألوني مدماتري كمايكو بيموغا هنگا أولي ميهن أدي أورنا جاهل مخاطبك واهك دكا في هنكو أورنا السلام بنت أدي الإسراء سورة فانساس تمن آية من الله وحيك ربا فوا بسلوك مانا كانوا لا أسوا إم ريبتي هيو بستكم واهك دكا أولما تمن دس كلانج ألونا كاليغ فانو ودالو واشي هم كشورون شيطانا أورنج مدبا فساد وفدت هم كشورون شيطانا إنسانا أفعال وجنهوري عداوة تريه كمغاوي لبتي أخونه مفدان
ahormenge din ahormenang irshadu di magu dekiyas ahormenge terega shaytani waswahuga jehi bekaru angateluma lobi kura bayak wesve emihunna nubehe kantataka behi hada deenuge masatahuge teriya wade misakun magu furadda efada mihunna behe gotun kirit rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurevvi inna abghadar rijali ila allah al aladul khasim manai hama kashwarun Allahuge hadratuga emme ruhiwadi nugannawa mihaki batila gwala haqqu qabulu nukura mihai mi zamanuga kofi takugayya nadi takugayya twitter ya facebook fada mansatahuga mihunga aabutan hamuko fatura mihun wani ginawefa mi afa wani zamani mujtamauga bodu roga akabadalwefa hituga iman kam furiha manuwa komme mihaku wani mi rogaage jarasimun eenaage hin kilambu koffa twitter ya facebook fada mis media ge mansatahuga muslimunge abura izzata buru ara gota wahaga dakka kami adi ebami hunna neti moshuma ghiba bunumuge terega himene amaltakekkan algummen emmen bes dannan jehe man allah ekalaange kaw rasula sallallahu alaihi wasallam wani neti moshun mana kurawafa ghiba bunuma netu moshmaki misakun baba kurmasha mihunge hittahuga ruliwarikamuga alifan endumattaka beenun kura darefadech ei fardunna jama'at kharabu kura nurakka ateri wabai ehen kamun mifada emmeha sifatakun durheliyoman nasihateriwa muslim akhunne lobeti nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge macha salaba kiyuwa man Allahu algommennan ekaman amuru kurabwa wahi kurabbi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin wa sa'iris sahabati wat tabi'in ajma'in haddawa bodu kurevvi alamenge verras kalako alamennaki islam deena lobi kura adi deeni kankama farwa teriwa bayku kamuga lavvandev alamennaki man nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam deke lobiwa adi ekalege fana tabawa ekalege fanuge sunnata eggotan ule bayku kamuga lavvandev haddawa bodu kurevvi alamenge verras kalako alamennaki heobas aha heobas qabulu kura bayku kamuga lavvandev bas bunmugayya muamalatu kurmuga ebbeku anebbekan ihtiramu kura bayku kamuga alamen lavvandev alamennaki reganda duwalu ibaras kalanga hadratun faafa fussawma dannawun ede bayku kamuga lavvandev haddawa bodu kurevvi alamenge verras kalako alamennataka bimunna kandun khairatu tan nere devvandev rajya tiyage kurabwa tiyagikan furihama gotuga damhattawandev emmeha rogataka balimadukamun rajya salam ekurawandev duniyege eki hisabatahuga haluga jehifawa muslim akhunna ukhtunna ketterikan devva eurenna salamatuge maga wasil ko devwandev islam deena duniyege kantan islah ge magun hingewma ibaras kalange khiyaru kurawafawa verinnan hidayata nasra tawfiq devwandev alamenge tere marwe goswaba mihunna diriti binge faafa fussaba eurenna rahma lavvandev duniyega vesheokan adi akhiratuga vesheokan devva narakaga azabun alame mutti kurbandev amin allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin ibadallah اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة
الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سووا صفوفكم على سنة رسول الله. دبيفلونج دمدوغا حسن نونانهن كاري كاري جهوداغن صفت ترتيب كرمدنوا مسكتم بيروغا هدفوا صفت بس مسكتك صفتك غوليغن دانهن ترتيب كرمدنوا ادي قبله كرمتي واغت صفت ترتيب كرم بستنوا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.